لا
حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا الرسول وأهل بيت الكرام ثم الصحابة والخلفاء والتابعين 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 إلى يوم الدين الأولياء والشهداء والعلماء والصالحين خصوصا حضر شيء ولنا شيخ عبد القادر الجيلاني وشيء ولا شيء إبراهيم الخلوتي وشيء ولنا السيد محمد عبد الكريم السمن المدني وشيخنا مولانا محمد أرشد بن عبد الله البنجلي وشيخ شهاب البنجلي وشيخ نبوي بن عمر البنجلي وشيخ زين بن السماوي وشيخ علي بن عبد الله البنجلي وشيخ مولانا محمد شيخ عبد الباقي وشيخنا مولانا محمد بن عبد الغني وآله سندين برسله وصوله وفرعهم وتلاميذهم أجمعين بأن الله تعالى الكريم الرحيم المنان الغشاء بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاته في الجنة وينفعنا ويعين علينا وعلى أولادنا وذرياتنا أجمعين وأزواجنا وأهل بيوتنا ووالدين أمهاتنا وأحبابنا وقراباتنا وأصدقائنا من حضر في هذا المجلس من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم ولحظاتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يرزقنا محبتهم ويتوفنا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب بنية المضمن والرسوخ وصلح الجسد والروح وتوبة النصر والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة وأن الله يمننا بالشفاء واللطف لنا خاصة ولإخواننا المؤمنين عامة ويرزقنا صحة في تقوى وطول عمر وسعة ورزقا حلالا واسعا رضا واردا فيه عليه كلمة الدين والأخلاص والصدق واليقين وأن الله يقنع حاجاتنا وينور قلوبنا وقوالبنا مع التقى والغنى والعفاف والمتعة بالسنة والإيمان من محنة والامتحان بعقل سيدي ولا نعذب وبكل نية صالحة وشيخنا بسر النبي وبآل النبي وبسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا ولا معرفة لنا إلا ما ألهمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ونهر الداهرين. رضي الله تعالى عنا وعنكم وعن جميع المسلمين والمسلمات. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi wa asrarihi wa karamatihi bid-din wad dunya wal akhirah. Wa qala radhiyallahu anhu wa rahimahullah wal hilmu summa as-sabru tanassuhun amma dana min maqsabin mutajammilah, yakni anna min jumlatis syiyamil hamidah al-hilmu wa huwa bi kasril ha tarakul ajalah wa ta'anni fil umur wa sa'atus sadar wa idha usnidal lil maula bi an qila Allahu halimun fa ma'nahu alladhi la yu'ajjilu bil uqubah ala man asahu bal yumhilul 'asiyah wa yasturuhu wa yamudduhu bir rizqi wal 'afiyah fa idza taba qabilahu Allah ta'ala. Fahilmullah ala ibadihi min akbarin ni'am. Dan kita disuruh mempercantik diri kita, membungasi diri kita, dibengkengi, dibungasi, dibengkengi, dipercantik. Lain kalau nang cantik lawan nang kada cantik, nang bagus lawan nang kada bagus. Baju aja misalnya, itu berapa baju nang itu? Itu 1 juta, bagus bajunya. Nang itu pang berapa? Nang itu dapat aja pang 300.000. Nang di bawah tuh ada pang cacat sedikit, bakas dimakan gagat. Nang di situ bakas tangan kaitan ada sedikit. Nah, lain Allah. Jadi apabila kita ingin diri kita berharga dan bernilai di dalam pandangan Allah, maka hendaknya kita mempercantik, membungasi diri kita. Nang dimaksud diri di sini adalah hati kita. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah Ta'ala itu jamil, elok, langkar, baik dan mencintai jamal, nang baik nang bagus. Allah Ta'ala itu baik dan bagus dan mencintai yang baik dan yang bagus. Ini kita sibuk membungasi, mempercantik hanya rupa kita. Kalau kita meninggal dunia, rupa kita kada ada artinya lagi di dalam kubur. Adakah? Sudah Tuhan pun nangar artinya biar dibungasi nang kayak apa aja, dipasangi artinya nih bonel di hidung model kayak India, apa ini juga ngarannya jin sudah Tuhan. Jadi kecantikan lahiriah, kecantikan jasmaniah ini akan menjadi luntur dan menjadi pudar, menjadi sirna. Seiring dengan bertambahnya usia, seiring dengan berjalannya masa dan waktu. Tetapi kecantikan di dalam hati tidak akan pernah sirna dan tidak akan pernah pudar dengan seiring berjalannya waktu. Bahkan dari dunia sampai akhirat, orang nang cantik hatinya ini dikasihi dan dicintai Allah. Nah, itu tuh nangaran perempuan salihah. Nah, Pak, dunia adalah perhiasan
dan sebaik-baik perhiasannya adalah istri yang salehah. Hanya istri kalau ada istri yang namanya nada dari dunia sampai harap, bahkan sampai hidup lagi. Bagus hati dibagusi, namun yang di luar ini ya bagus ya bang, dibagusilah supaya laki itu ada takutan melihat rupa seorang. Ini takutan laki melihat Allahu Akbar, bah masuk ke kalam auzubillahi minasyaitonirrajim. Laki bauzubillah jadi jarang bini napai kam kayak hantu kakone dikira kayak hantu beranak ka masuk ke kalam tuh. Napa rambut sudah kuning bauban, baurai pulang panjang sampai 3 sepulitnya tadi dikira kayak hantu beranak. Muntung bau besikat gigi kada ketiak bau tiwadah masak. Jadi luar ini bagus juga bang, dipercantik nih halo jangan nongkar kena apa itu. Es nang paling karas es apa aja, es ulin kah ulin tuh karas kalau ada kalau parfum nang es ulin semprotakan rom cila ngaji situ siapa juga nama ngawani kata juga ada minyak harum kata bapak juga. Nah jadi menang di luar ini bagus ya bang, jadi mana tulakan kemana aja rekan. Beauty itu bahasa Inggris, bahasa kitanya bungas. Ada yang datang ke dokter kecantikan, dokternya aja bijarawatan juga kecantikan. Mau diurang itu ada biar lihat apa ya rumah itu bang juga sudah. Jar Nabi dua nang ada bisa ditolak, al haram wal maut, batuha lawan mati itu ada ditolak. Batuha lawan mati itu ada ditolak. Hendak lari kita. Jadi hati ini dibungasi begini amun tulak speaker salon. Kalau salon speaker itu sama. Hati-hati pembiniannya ikam tuh kalau arep barang-barang yang digunakan orang tuh kada steril, kurang nang artinya sebelumnya itu memakai pepenyakitan, misalnya pepanau lah misal saja, nang ringan aja mbak itu pulang dipakayakan orang pulang pakaiannya dilap orang kada apa ikam besandar pulang di situ ya nang boleh kena begatalan. Penyakit menular jadinya. Tahukah kisah penyakit menular? Ada kalau kisah. Bebinian datang ke dokter bawa obat. Sakit apa bu? Jadi dokter. Dokternya payudara saya sakit. Boleh dipegang ya bu ya? Boleh karena dokter kan. Dijapai dokter. Payudara ibu ini. Susu bebinian dijapai dokter. Sekalinya karas. Nah ini bahaya bu aja. Susu karas nih pian tau lah. Ini penyakit menular. Tak juta nang mobilnya nih. Kenapa jadi susu karas aku dipadakan penyakit menular? Karena aja dokter ampun di bawah 4 karas juga. Gara-gara mencapai neng ini karena ketularan. Nah itu kisah penyakit menular. Nah jadi bebinianlah di samping rupa di bengkengnya di langkari hati yang paling ianya. Nah, Rasulullah itu cantik kah rupanya? Oh cantik Rasulullah itu. Tampan kah wajahnya? Oh tampan Rasulullah. Tidak ada tandingannya, tidak ada sesamaannya, kadadara rupaannya Rasulullah itu. Qad kana tal Mustafa khairal wara khalqan wa khulqan mislu la yujada.
bahwa Nabi Muhammad SAW rupa sidin kada akan pernah ada nang kau menandingi menyamai kededa. Akhlak sidin bang kada akan pernah ada yang bisa menandingi dan menyerupai dan menyamai akhlak beliau kededa. Tapi kita berusaha untuk mencontoh dan mengikut akhlak beliau. Rasulullah yang luar biasa tampannya, jasmaninya dan rohaninya, tetap Allah memuji wa innaka la'ala khuluqin azim, yang dipuji Allah tetap akhlaknya. Menandakan ini akhlak adalah sangat penting bagi setiap orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala untuk diperbaiki itu akhlak. Di sini termasuk daripada supaya kita itu bungas, supaya kita itu cantik di dalam pandangan Allah, kita harus memiliki sifat yang disebut dengan sifat hilim. Sifat hilim itu apa? Tiada tergesa-gesa. Arti tiada tergesa-gesa artinya berhati-hati di dalam segala apapun yang akan dilakukan. Kada langsung mengambil tindakan, jadi perlahan. Nah, jadi jangan hendak belaki, jangan pindah kujul-kujul. Bila sudah pindah kujul-kujul, lalu timbul kijil-kijil. Nah, jangan pindah kujul-kujul, hendak belaki, sadang santai aja. Mau sampai jodohnya, tak belaki aja. Kujul-kujul tahu lah ajal saya ngomong tadi. Kujul-kujul itu ya. Kayak cacing panggal aja lah. Tapi kata kalau di sinilah tidak bang. Nah jadi artinya jangan gegabah di dalam menghadapi urusan apapun. Jangan gegabah. Dan wasa'atus sadar, lapang hati. Hati itu lapang, disambati orang, dicela orang, dihina orang, dihapak orang. Hatinya itu lapang artinya kawa mengikhlaskan, kawa merelakan orang yang menyambatinya, menyakiti dirinya tuh kawa diikhlaskannya, direlakannya. Kada hendak membalas berbuat jahat jualan orang itu. Rasulullah SAW disambati kah oleh orang kafir Quraisy? Disambati. Dihina kah? Dihina. Dicela kah? Dicela. Disakiti kah badannya dengan dilempari batu dan dilempari dengan kotoran unta? Demikian keadaannya. Diludahi kah Rasulullah? Ya. Adakah Rasulullah SAW itu reaksi untuk membalas dengan balasan yang serupa atau lebih kepada orang yang berbuat seperti itu? Tidak ada. Beliau punya sifat lapang dada, dapat mengikhlaskan dan merelakan apapun tingkah laku perbuatan orang terhadap sidin ikhlaskan. Bahkan keikhlasan itu dibuktikan dengan doa beliau, Allahumma hdi qaumi innahum la ya'lamun. Ya Allah nang menyakiti ulun itu, mudahan pian beri petunjuk dan hidayah kepadanya, inya sadar, inya insaf, inya beriman, inya bertaubat. Ayo ikam macam itu. Ini nang bungas dipandang Allah, luar biasa. Antara orang nang menyakiti, orang nang menyambati, orang nang menghina, tetap aja Nabi itu katanya sedikit juga pun anu terpancing emosi itu katanya. Wah, itu lalu Tuhan menurunkan ayat tentang tadi. Innaka ala khuluqin azim. Dasar hebatnya wani Muhammad akhlak. Nah itu dipuji Allah akhirnya Rasulullah SAW karena akhlak sidin luar biasa. Nah jadi ada kawan yang pindah sinis lawan kita. Bila kita mandak foto di BBM bergambar misalnya lawan guru, lalu dia mengomentari pindah kijil benar ya. Pada orang artinya ketemu pindah kijil, cumanya kayak tupang orang sarik terdahulu. Jadi apapun yang dilakukan orang yang baik, tetap tanggapannya
ya kah negatif. Tetap tanggapannya itu kada bagus. Nah, itu. Nah, jadi itulah artinya amun laki kah lawan kita beginian memamai laki. Nah, memamai itu artinya liwar benar, liwar. Nah, jadi kita coba hati belapang, mengikhlaskan, merelakan. Ingat Rasulullah bahari di macam-macam orang juga diikhlaskannya aku hendak mengikut Rasulullah. Nah, jadi ketika datangnya macam-macam gangguan daripada orang kepada kita, orang parah, orang jauh, orang parah, itu artinya ada satu jalan terbuka bagi kita untuk mendekat kepada Rasulullah. Ya hakikatnya mendekat kepada Rasulullah, mendapatkan kemuliaan di hadirat Allah. Mendekat dengan Rasulullah di sini dalam artian kita mencontoh akhlak Rasul. Anu guruai biar dibiarkan makin untungnya itu. Sudah jualan doakan mudah ninya insaf, mudah ninya sadar. Ada mau sadar juga. Baik kamu doakan untungnya buruk lah juga. Mun ikam tuh mendoakan untungnya buruk, misal buruk juga. Apa untungnya lawan ikam? Ampihnya kurai nyambati ulun, untungnya buruk. Ampihnya menyambati seorang, tapi masih ada lagi hatinya panas. Bisa dengan tindakan untung dari buruk di dalam hatinya nih. Gara-garanya menyambut awas kita. Ada perang maya kita. Muka ada perang maya kita, perang aluh. Nya aluh lawan maya bedang sanak. Nah, apa jo untungnya? Iblis maka imong. Tahu kah imong? Senang gembira iblis imong. Nah, ajar iblis si ikong pulang hamba Allah nang untungnya buruk. Si ikong pulang umat Nabi Muhammad nang untungnya buruk, syukur ya iblis untungnya buruk. Kada kau lagi nya berjikir senang dari iblis. Tapi mau kita doakan ini mudahan sadar. Apabila sadarnya terserah Allah aja kita mendoakan supaya sadar. Apabila sadarnya terserah aja lagi, terserah Allah ya. Nah jadi perlahan-lahan aja beginianlah, jangan hendak nang artinya badadas-dadas. Oh jauh orang Banjar Bahari, amun bina badadas, kalau bina tako lipi, tako lidas. Nah, tahu ya kalau tako lidas, lagi sang macam itu hendak badadas bang. Nah, jangan bina hendak badadas, perlahan-lahan aja. Nah jadi ujar Nabi, al-ajalatu minasyaitan wa ta'anni minar rahman. Kita hendak bersikap-sikap berdadas-dadas itu datang daripada bisikan syaitan. Adapun sifat kehati-hatian dan perlahan-lahan itu datang daripada Allah. Nah, jangan menyunduk lawang perlahan-lahan aja nih kadang minum rangkui lawang kayak sarik itu. Nah, perlahan-lahan aja. Jangan ada orang datang kayak perlahan-lahan aja, jangan pindah belakang langsung bersikap-sikap nih berselawar apa baju. Kada ingat kan ya kan asal buruk aja nih, asal buruknya baju ini pulang tak balik yo pulang karena anak balakalakas anu pas bukai lawang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Apa tuh jajan cawat di tangan lah balakas-lakas kadingan parasuk perasaan sudah dirasuk. Astagfirullah. Nah wah anak balakas-lakas. Ada ujar Nabi nang disuruh memang kita belakas jangan pakai nah haji Siti. Pertama bertaubat kepada Allah itu jangan pakai nah. Udah kena ajikin bertaubat santai-santai jangan kalau bina mati. Kedua nang disuruh belakas kita membayar hutang. Nah, ini. Jangan pakai nah duitnya ada banyak dapat zakat nih. Manang ada raya tadi banyak dapat zakat hutang kan dibayari bang. Biar hanya 100.000 kata anda, nah celulun dapat zakat cile, nah ulun kamu bayar pian, alhamdulillah ya. Kada membayar kada heran lagi, cuma dapat zakat, perjalanan, zakat membayari kewajiban seorang hutang, kada perjalanan, bayar hutang. Kemudian lagi nang disuruh balakas,
ihdaru ta'am lil musafir, menyurungi makanan bagi orang yang datang jauh. Ini kalau pindah kelaparan, jadi pian mun tamu misalnya datang jauh, lah kasih surungi makanan apa kah? Ada banyu kah? Punya kehausan. Nah ini. Karena bila sawah lawas pian, lalu orang berpikir kita ke warungan aja gini ya. Tuan rumah ada paham juga. Ya, nah, nang dielangi keluarga, nang belang ini mulai Banjar tuh lah ke ujung kampung nang paling jauh, ujung Morong, ujung Bandar tuh sudah ujung Morong. Kalinya setengah hari sudah katanya juga keluarga nih kalau bang nyuruh makan kah, menyiapkan nasi kayak kadada juga ya, timbul berpikir tamu enggak itu kita ke warungan, untung tamu membawa duit, musia tamu kata bawa duit mah ya nang bah datang itu nah tamunya ini kata orang jauh orang parak jo mintuha seorang ya nang mintuhan itu nah anu ambilkan pang bantal najar mata mengantuk kayak parut lapar nah ada sing makanan asa sakit mah berapa jadi pura-pura guring lapar pura-pura mehigau jadi jarang nang minanto kita kada bebaras lagi nukar aja Tuhan duitnya kada ada habis jadi minanto bihtiar nang Tuhan hanya barangnya berhutang karang-karang bihtiar itu anu kayu basah kada terjamur lagi jadi jangan nang minta gelagar hanya gelagar perumahan cabut olah kayu bisa memasak itu kayak sabahari bang gelagar tahu olah gelagar tuh kayu perumahan gelagar ngarannya kamu kasau di atas terus tawing nih di bawah gelagar nah. Amun api nyarak apa menggelagar kan menggelugur lah. Nah jadi menyurungi makanan kesan tamu. Nah, kemudian lagi dafnul mayyiti menanam orang yang sudah meninggal. Nah, itu cepat juga. Menanam orang yang meninggal. Nah, itu. Kemudian lagi taswijul banat mengawinkan anak babinian. Nah, dalam artian bukan berarti bersikap-sikap bahagia kan, artinya perlahan-lahan juga. Artinya mau sudah sampai masanya, waktunya, nah ini jangan dikena-kenakan karena babinian ini istilahnya buah tuh lagi musim ramai. Kalau orang bertukar mau sudah lepas karena musim lagi burukannya. Nah, jadi mun babinian ini sudah kena katuhaan. Nah, tangali sedikit bahai kam. Dipaja terus sampai umur 40 kada sing kawinan misalnya, tapi jodohnya juga pang misalnya kadada kada kawa pang jodohnya kadada kada kawa. Mun dasar jodoh kadada kada kawa, berarti ku jodoh di surga aja kena. Jadi mun dasar jodohnya kadada kada kawa juga pang. Cuma mun dasar hendak belaki tahun ini ampun diri. Kam hendaklah belaki, hendak kaya. Tapi mun orang bujang supan pada hendak biasanya berdiam. Ada kalau kisah, loh jarang koitan. Ini nah ada orang hendak lawan nyawa, apa nyawa hakon kah? Jadi ujar si Alo, berana kata ada jawaban. Anu sakabahnya Alo kada hendak belaki, kalau ibu ucap orang berana itu hakon tak. Nah jadi artinya malah taswisul banget jangan pindah nang pakaian yang sudah umur pembinaannya sedang kawin umur di atas 20-an selawi 30 lah. Nah 35 nah tuh anu sudah tuh pindah pemula tuh sudah dah 40 lalu bukan nang lainnya lagi. Nah 50 bah tapi mau ditawarkan insya Allah ada jangan hakon barang kai kah. Nah itu tadilah ini kodok
Sikung nang berdatang ditolak, sikung datang ditolak, ada puluhan lagi, ratusan nang berdatang, ada gampangan, ditolak, lalu jadi memandiran orang di kampung. Dengar kabar jurang banyak bisi wak tapi kita danang di wadi. Dengar handak banyak nang handak, dengar kabar banyak nang handak tapi kita danang jadi laki. Nah jadi pertama tadi artinya kita berhati-hati, artinya jangan tergesa-gesa, jangan pindah handak berdadas-dadas, bersikap-sikap di dalam menyikapi segala masalah, begagawian kayak itu juga, mau handak bahancap-hancap lalu aja kena anu jangan bermasak ke apa katulah bisa terbalik kena kuah. Nah ini bagus nih kita perlahan-lahan aja. Nah, dan maknanya lagi hilim tadi lapang dada, artinya bila orang apa-apai kita macam-macam kita ikhlasakan aja, relakan aja, amun hawa doakan aja supaya dapat rahmat itu aja. Nah, ada kalau semalam naulung kisahakan ada orang menyambati ulama, disambati guru itu macam-macam ibadahkan itu. Sampai ada orang yang menyampaikan lawan guru itu, guru pian disambati si anu, ini menyambati pian macam-macam. Jadi jawaban guru itu apa? Unda akan molah nang menyuruh inya menyambati unda tu nasare. Jadi betakun orang siapa nang menyuruh inya menyambati pian tu iblis di sini. Akhirnya apa pian supaya molah iblis sarik. Unda doakan mudahnya dapat ampunan. Maksud iblis ini imbah orang itu menyambati, si guru ini melawan nih, lalu iblis berampik. Nah, berhasil belajar iblis maulah gawi orang bahualan. Ya iblis itu mulai sebaharian sudah maulah orang supaya bahualan tahukah bermusuhan, bakalahi bercakun. Itu gawian iblis, orang bakasih sayang atau diolahnya daur, orang bakasih sayang atau diolahnya jadi terpisah. Iblis jampun gawian tahukah. Mbak Adam lawan Hawa terpisah, siapapun gawian siapa? Nah iblis ampun gak nyamannya sudah di surga. Ayo. Tapi iblis ampun gawian, nah ini pembinian nih nyamannya sudah seorang belaki. Belaki nyaman gak ada kan? Ada kau menjawab nang belum belaki. Nyamannya seorang sudah ada bisi laki. Mana laki nih mau ongkosi seorang. Imba itu keperluan seorang terpenuhi aja, hati terpenuhi itu terbutuhi aja, kebutuhan bebinian tercukupi aja. Nah, bebinian ini banyak bisi kebutuhan, kalau kebutuhan artinya keperluan, renang butuh kenapa pak? Tercukupi aja di rumah. Imba itu kuitan seorang kuitan seorang. Laki juga nang mau ongkosi memberi duit apa segalanya, asal anak orang susah aja karena nang ambil bini ini orang nang berduit, orang nang sugih lalu itu tempat nyaman kuitan apa segalanya ya toh apa ya toh ya toh artinya anu uja orang wah ini nampak nah berpacaran nang laki nang lain nang apa itu. Nah jadi nang mengaji di Sabila jangan sampai ada nang kayak itu tah. Nah itu dilaknat malaikat. Laki ada aja. Jadi semalam judul hadapi laki masing-masing itu. Kalau sudah berlaki lah hadapi laki masing-masing aja lagi, jangan nang artinya oh ini tadi tuh pak. Jaka istilah bahasa orang bahari, oh ada orang bintayan, ada kalau pada situ Nurbaya bahari, atau orang bintayan. Nah bahasa Banjarnya bagandakan, bahasa yang pina modern sedikit yaitu bahasa lingkok. Nah jangan tuh, opinian laki ada aja, mana utak mandang, rupa cantik, suara lembut, ahlak kayak itu bah ada artinya di dalam pandangan Allah. Nah jadi pian bisa anak buah padahi anak buah pian masing-masing amun sudah inya belaki mudinya sudah berumah tangga supaya inya menghadapi lakinya aja, supaya inya melayani lakinya, jangan hendak nang hal yang kaya itulah ya iblis tadi bang menggoda, iblis menggoda. Nah laki nang ada ini rupa tampan rupa baik
timbul pacaran orang nang muha kurutulan kan aneh tuh terbalik mata soko jurangan ya kalau jadinya. Nah itu bobiniannya lah, jadi hadapi laki masing-masing aja tak. Namun kada belaki bang guru kayak apa cari laki kayak apa guru cari laki banyak aja patuhan nih bukan bobiniannya di Facebook di BBM harap pada guru BBM non Facebookan perkenalan nya non di Jakarta sana gitu patuh. Sampai ada nang bapadah juga anu jan ustad nang di Jakarta tuh jah hendak londa beh seorang di Banjar orang di Jakarta. Nah, itu saking bawa batuhannya sampai ini kan tidak ustad jatuh datang ke sini nama pada ada hendaknya ustad tadi ada daya jatuh belakang ustad han di bumbui di gombal lalakian akon. Nah, apabila dikembalikan sifat hilim itu kepada Allah, maka maksudnya adalah Allah Ta'ala itu tidak langsung memberikan hukuman terhadap orang yang berbuat dosa dan maksiat kepadanya. Bahkan Allah Ta'ala itu memberikan kesempatan kepada orang yang maksiat tadi untuk bertaubat dan menutupi akan aibnya. Bahkan Allah Ta'ala tetap menganugerahinya dengan rezeki dan kesehatan. Apabila dia bertaubat diterima Allah, maka artinya hilimnya Allah kepada hamba ini termasuk nikmat yang paling besar. Jadi Allah Ta'ala itu ada bersifat hilim, artinya sidin lawan hamba-hamba sidin nang berbuat dosa nang maksiat lah kada langsung sidin menimpakan hukuman sanksi adab tuh kada. Apalagi kita umat Rasulullah, nah ini kita begawi dosa Allah kada langsung mengutuk kita, mengajak kita. Impah itu diberi Allah Ta'ala kesempatan pulang untuk bertaubat, tetap aja makan kau aja, rezeki ada aja, awak sehat aja, ayo kada bagus benar lah Allah Ta'ala tuh baik benar lah. Nah ia telah minantu mana sudah seorang menanggunginya, makannya guringnya di rumah seorang, mana anaknya seorang juga pulang nama ongkosin ya toh nang ampun diri itu toh nang ampun minantu mintu oleh nang lelakiannya kada subah sih menyumpahi minantu tuh tadong murah apalagi tadong sampur nya kan orang Banjar ini bila muar lawan minantu tuh hawa belingkur jadi mau bercari koler lalu aja sarik mau nyumpahi tadong ini tadong aja lalu sampai teh muar benar barang aja sih dia. Sampai ada nang mendapat mimpi di kampung ini siapa nang wali, jadi nang wali acil si anu di acil si apa guyan sidin banyak apa jikir banyak apa tasbih pindah ada juga oh sekalinya akhlak sidin nang ilim itu nah lawan minantu sidin kada kalau pangano sangkal memberi makan itu kada kawaya amal unda sudah di sini di sidin nah itu jadi sidin tak aja ikam tak. Ada juga orang-orang bebinian mana artinya anak banyak laki kada heran-heran mongkosi kada laki ini ada mongkosi kada heran duitnya habis tamu kemana kan anak laki ini jadi nang bini itu kada ada juga mamai laki menyumpahi laki mudahan mati di kamit bumi kada ada juga mudahan mati di langgar motor kada ada juga kan ini melesari kurang Banjar lo mudahan mati tersangkang macam-macam aja lo mudahan apa kan nah anu aja sidin tadi bolah wadai di rumah bolah wadai nah, bahari bang di sana suruh ya anak buah ini menjajah wadai pian tahu kau orang menjajah wadai ada kalau nah, menjajah wadai itu bahari berkopiah antu orang bahari kalau buah ini bertopi lain sudah. Kalau bahari orang menjajah wadai, yo wadai, yo babongko, yo roti pisang, yo pisang goreng, yo ampang pundut nasi. Kopiahnya berjualan itu, aduh ini topi sudah lain. Karena tapi ada juga bang, net orang menjual wadai lagi ngalih, warung masing-masing sudah. Kada anu mah kada tahu orang menjual wadai ini bahari di Banjar sini kasihan anak tadi menyahan wadai itu
Itu kesan makan hari-hari laki kada meherane barane aja nang bini itu sabarnya kayak tanah. Memang di dunia sakit tapi mbah mati lapang. Itulah ujian hidup bagi sidin kalau menghadapi dengan penuh keikhlasan dan ketabahan kesabaran dapat rahmat aja. Sampai orang nang lain burut dada, kamu tahu kah burut dada? Ini burut dada tahannya pian jelah, sabarnya pian jelah. Ambah kada sabar jajar mahamuk nang kayak juga kada rendah, baik unda bersabar, kan bujur jualah. Mereka mahamuk tolong laki tak, kada bari duit, makin nyampi ke mahamuk laki itu makin kada bari lagi, luit ton ikam. Baik bersabar aja. Nah jadi juga pulang pembinian lah amun hidup tuh hendak dinyamani orang terima, jangan hendak bersakit. Hidup tuh jangan hendak bersakit. Ada kah guru orang hendak bersakit? Contoh orang marata orang mengiau bina ni aloh. Kalau Banjar ni galuh, aloh galuh, diang tuh di Badabay. Makanya ada diang engson di Badabay tak. Bisi anak 5, laki mati meninggal dunia. Lalu ada orang hendak menggaduhakan anak seorang itu, umpat unda jagin anaknya itu, unda kena mau kasihnya sekolah baju apa segala keperluannya, dan orangnya itu dikenal aja di kampung situ memang orang sugih, sidin artinya memang sifatnya dermawan, julung daripada umpat lawan seorang anak di tamamu biar orang menggaduhakan. Artinya asal ada purun hati kadang kan kita nih maksudnya untuk supaya anak kita di masa akan datangnya nyaman maksudnya. Amun kita menggaduh kita menyokolahkan yang ada kawa, kita mau menjadi anak baik biar umpat orang tapi nyaman. Nah itu ibu nang wani mengorbankan anak demi anak supaya nyaman. Ini kadang udah jasa ada purunnya anak dijolong lawan orang jangan seorang kada mampu juga lain seorang mampu. Nah itu jadi kita ini diliputi oleh sifat hilimnya Allah. Di antara kita ada yang berbuat dosa, kita banyak melakukan kesalahan Allah, tapi kesalahan kita tuh kededak dimunculkan Allah di awak kita. Kalau pang artinya bilanya berbuat dosa itu mengaramputi laki, bertulisan di dahinya itu mengaramputi laki, kededak Allah mendustai laki kededak. Atau mbah mengambil duit laki bertulisan di tangannya sini maling duit laki, kada juga hari-hari mengambil duit laki kan tidak bertulisan maling duit kada pada hari-hari. Nah artinya Allah masih menutupiakan aib kita, masih perhatian Allah lawan kita, masih sayang Allah lawan kita. Jadi kita ini kada bisa lepas daripada kasih sayang Allah dan sifat kapamaafan dan kapamurahan daripada Allah itu. Banyak hidup syukur, awak tetap sehat padahal gawian maksiat, rezeki tetap jalan padahal pengoler beribadah. Nah jadi sadarlah kita bahwa kita ini banyak kelakuan, tingkah laku, amal perbuatan nang belum pas lagi tapi hidup nyaman, maka banyak-banyak kita beristighfar, bertaubat kepada Allah. Jadi disuruh hilim lah orang anak tuh jangan langsung anak pukul aja. Kalau anak tuh anak meninjak aja. Makan harusnya deh. Masak orang. Ayo kenapa anak tetap datang sekolah ini anak makan. Disariki anak-anak makan tahajud lah anaknya. Ya banyak orang menjulung duit mengol bandar. Laki kada menjulung duit. Kenapa anak nang dimamai? Orang makan laki kada menjulung duit pada sadar nukar naknya bersabar kita abah kada menjulung duit lawan mama orang kayak itu
Kayak itu kalau nu bujurnya bamamaya tadika atau dipadahi ke anak tadika. Nah, dipadahi. Abah kada menjulung duit nak kaya kata kawai mama nukar baras masa kata kawa bersabar kita. Anaknya mau paham, syukur. Kada paham, kita apa yuk mama abah nih jar. Ada menjulung duit jar. Karena rumahnya mau menyatuknya kan aja, mau ambil tukol kan aja, mau menjulung duit kan aja. Nah, jangan nak kaya. Kalau pina abah kada dapat gajian enggak lagi, tak tunda apa kah? Sabar ya kita. Lebih baik bersabar daripada kita mengeluh. Dan mama ya anak langsung memukul ya anak kalau laki itu langsung anak menyumpahi ya. Loh, ya kak jangan coba bang ditahani imunisasi emosi kah kalau imunisasi nah, itu sasinya barang ujungnya bujur ditahan aja situ jangan anak langsung saling gitu ya. Opinian ini kada kau salah sedikit sarik, kada kau salah sedikit maraju, kada kau salah sedikit mangkat, bujur aja kah? Berarti ya tanang bujur akan toh. Kada kau salah sedikit, lalunya mangkat, lalunya maraju. Muntah salah pegang nau, lalunya mahamok, salah pegang nau. Karena Nabi memadahkan babinian sedikit bisi ketahanan sabar itu sedikit. Nah kemudian yang berikutnya di samping kita sifat tadi jangan hendak langsung berdedes mengambil keputusan itu perlahan-lahan aja dipikirkan baik-baik. Misalnya ada anak berdatang babiniannya lawan nyawa pikirkan baik-baik. Anak berdatang itu siapa? Bagus ya ahlaknya, tingkah lakunya kayak apa? Yang penting jangan sampai ini artinya bahlak nak ada bagus lagi ini. Kita calon laki itu 70 tahun dua kerap bayar kita. Wa min jumlati syami aidan as-sabru wa huwa habsun nafsi anil jaz'i. Nah, kemudian supaya diri kita ini bungas kada penyarikan bungas kalau kemudian disuruh bersabar. Sabar ini apa? Menahan emonisasi. Nah, emosi karena ya habsun nafsi anil jaz'i menahan diri jangan bakal kesah. Ada guru sekumpul bahari sabar itu nangai di sini langsung aja marjakan hati dingin muntung kada bemamai nyaman ya kalau hati dingin muntung kada bemamai. Nah sabar ini kan akhlak, setiap akhlak kita memerlukan latihan. Kada kawa cuk langsung sabar kada kawa, nah, cuk langsung pemaaf kada kawa, nyalatihan. Makanya banyak yang mengganggu kita tuh melatih supaya sabar. Innamal ilmu bitta'allumi, orang dapat ilmu karena sebab belajar. Wa innamal hilmu bittahallumi, jar Nabi. Orang dapat sifat artinya kawa menahan emosi itu karena memang sudah terbiasa dia menahan emosi. Lalu karena emosinya tuh kada keluar lagi. Nah, emosi itu tetap ada. Tapi pada ketentuan dan aturan yang dibolehkan. Anak harus sembahyang beranai dan mau pang sarik kita mempintangan dari dosa sarik, tapi mempintangan orang menyakiti kita aja lawan diri kita maafakan aja. Lillahi yarda summa yaghdabu in fasad hurumatuhu Idfi awaqim yarwana. Jadi Rasulullah mau kurang tak berurusan lawan awak sidin diri sin diapai orang tadi macam-macam diri sin lah dimaafkan sidinnya. Tapi mengurang artinya berbuat dosa masih lawan Allah. Nah, hajar sidin itu artinya angkat bicara. Hajar Rasulullah itu marah. Nah, marahnya pun karena Allah. Wa qala al-Junaid dan Imam Jun al-Baghdadi apa? As-sabru tajarrul mararah min ghairi ta'bisin. Arti sabar itu juga pulang artinya apa?
Mareguk rasa pahitnya, rasa sakitnya derita tanpa ada sedikit juga pun muhamasam. Padahal Allah Akbar, orang itu mana bini kada tahu-tahu lah sidin. Ya kah? Imbah itu jiran tetangga kada heran-heran non sidin. Imbah itu pulang mana orang mampu muli sidin. Ya tersenyum muli sidin. Ya ada jawaban kita nih nangka itu. Toko habis terbakar. Duit dihutang orang habis. Orang bayar kada. Kemudian lagi artinya macam-macam sudah nih dijauhkan, tetap senyum hanya kegilaan sedih itu lain kisah lah, tetap senyum jadi bongoliong kayaknya kegilaan jadi stres selajur itu lain. Ini kada waras saja santai ya sedih. Bahkan pernah kaulun mengisahkan nonpian ada paman tahu kah paman tuh bilanya mandi orang mayat jadi paman bian. Nah, jadi ada paman menjual barang yang sakit bandar itu barang apa? Pecah belah, memang sudah pecah dibelah pulang. Itu sakit karena pedagang pecah belah itu. Nah, sini itu sugih dulu, sugih, bisi toko banyak, sewaan banyak. Lalu sini itu menjual barang pecah belah bersepeda. Ada sesapu, ada tatudung, ada ember gayung. Bisakah melihat orang kita ada kelak? Jurang jadi orang nang pindah tahu di kampus. Pian ialah haji si anu nang di anu. Ya aja sih. Sugihnya pian kenapa jadi macam ini? Alam baharu aja sih dia. Kan gitu jawaban sih dia. Artinya orang tuh kada dalam stresnya tuh. Padahal hidup asalnya nyaman luar biasa. Tapi nang ada alam baharu, nang di atas bisa tak ke bawah, nang di bawah bisa tak ke atas. Jujur kata alam baharu lah. Nah ulas di lampang terpuntal. Ini nang bahan tak ke atas, nang abang tak ke atas. Alam baharu, alam baharu. Nah inilah kada kawang macam itu. Jadi tetap aja jangan sampai masam temuha babinian lah. Jadi kada berduit jangan masam muha. Ini masam, berduit masam juga. Kada berduit basi lagi. Banget kada masam tuh basi. Nah, ini Allahu Akbar, masamnya muha ikam. Ya kapang senyum-senyum sedikit-sedikit barang belajar senyum. Disenyumi guru merangon juga. Dasar muha masam kada kawan. Ada kawan dia apa-apai. Tapi di sini kada ada pang mau pina masam pina cari aja pang pina berduit aja nih berduit nih. Nah bagus ya diaminakan. Ayo lebihnya lah dikasih itu dulu kita. Jadi tadi artinya jangan hendak berdadas-dadas, kada takulidas, perlahan-lahan saja. Dan disuruh lagi tadi kita menahan nah kalau emosi dan imunisasi jadi nang kayak apapun hidup sakitnya mesti harus dihadapi. Kata kau kita lari daripada kenyataan, ini nyata bukan mimpi. Mimpi kau lari kita bangun sampai ya. Nah ini kenyataan jadi mesti dihadapi, suka dan duka. Nah itulah sudah hidup di dunia, nyaman dan sakit, berduit dan karing. Itulah sudah nang dihadapi. Jadi mementakan laki ada nang dapat gawian ya pokoknya duit bisa begini nai maimit bisa kah? Tahu lah arti maimit tuh yang kita boros nonton laki dapat menjulang duit 10 juta mengkari sehari habis dibawa ke DN mengkari 29 hari belum tunjuk aja lagi orang bisa jadi pembinaan tuh mengatur duit nikah ada boros mana supaya nang penghasilan laki sebulan tuh cukup gasan sebulan juga, bahkan mengkawa ada lebih sedikit tersimpan. Kada juga bang disuruh pelit, kada juga engken benar, kada juga disimpangan juga.
Sebulan laki menjulung duit 3 juta kada tak kurang tuh. Kada tak unah duitnya nang 3 jutaan itu. Ay kaya pagasan nu karabat buhut tangannya di warung. Laki soalnya bayari. Nah itu terlalu pemalar nih tuh. Ya lah, jangan. Nah bisa-bisa memintakan kesan laki, kesan anak, segalanya. Bebinian itu kan tugasnya di dapur. Di dapur itu bukan artinya masak aja bang, artinya mengatur keuangan di rumah. Nah, bebinian kan. Maaf minta halal minta ridha, itu aja sebagai nasihat dan pepadah agama yang bisa Allah sampaikan pada pagi hari ini. Semoga Allah senantiasa memberikan kita hidayahnya serta taufiknya, kesehatan, kehamilan, keselamatan dunia dan akhirat, dikabulkan segala hajat, dimudahkan segala urusan, mati beriman, husnul khatimah, bijahil nabi wa bi'alim nabi sirril fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman